Абра аҿар бзиа ишәҭоуп, ибзианы ихәыцуа. Аха иџьасшьо абри адагьы абарҭқәа раан ҳҭыԥҳацәа иаҳа абзиара иазҿлымҳан збоит ҳаҷкәынцәа раасҭа. Иахьа ҳазлацәажәараны иҟоу аус аҷкәынцәа иаҳа иртәуп аҭыԥҳацәа раасҭа. Аха шәаргьы шәазыӡырҩыр ҟалоит. Абжьаҟазара. Анзор Мықәба, ашәҟәыҩҩы, адраматург, аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аус иуан Аԥсуа театр алитературатә хәҭа аиҳабыс, ахәаԥшҩы қәыԥш изы Аҟәатәи аурыс драматә театр аиҳабыс, асахьаркыратә напхгаҩыс дыҟан. Аԥсуа драматә театр аҟны актиорк иаҳасаб ала инаигӡахьеит еиуеиԥшым арольқәа. Авторс дрымоуп аҭоурыхтә драмақәа «Амра атыҩ ианакуа», «Ашәқәа зегьы анаарту», «Қьылышьбеи», «Гәымсҭатәи абаллада» уҳәа иакымкәа апиесақәеи, аповестқәеи, ажәабжьқәеи. Урҭ реиҳарак қәҿиарала аԥсуа сценаҿы иқәыргылан. Анзор Мықәба аус иуан ажурнал «Амцабз» аредакторс, ҳџьынџьуаа аԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩыс. Абжьаҟазара ҳажәлар рҿы жәытәнатә аахыс иҟан. Изыҟази? Ҳара ҳадагьы Нхыҵ Кавказ ажәларқәа ирымазар акәхарын, нас иахьеиԥш аусӡбара аҳәынҭқар иганахьала ианыҟам, апрокуратура аныҟам, дара рус дара ирыӡбуан. Абжьаҟазара еснагь иаҭахын. Ажәлар џьбаран, аԥсҭазаара ахьыҟоу аимак-еиҿак ҟамлар ҟаломызт. Ашьа нкаҭәоз ыҟан, изыхәҭамкәа изыхьуаз ыҟан, изыхәҭаны издыруазгьы ыҟан. Абарҭ зегьы еилыргатәын. Иҟан абыргцәа бзиақәа сара схаангьы. Схаан зысҳәо, сыҷкәынра аамҭазы. Дзакәыз абжьаҟаза? Аӡәы иус далацәажәартә еиԥш, иара убриаҟара дыцқьазар акәын, убриаҟара диашазар акәын, иԥсҭазаараҿы иҭаҳцәала деиқәшәазар акәын. Ауаа рҿы дызлоу, ауаа рҿы пату имазар акәын. Ажәак рҳәоит, уара ухатә ус ӡбаны ӡбара уца, баша ирҳәаӡомызт. Аҭоурых излаҳәо ала, ианызҵақәаз ыҟоуп аныҟәаҩцәа егьи, абри Аԥсны аҳра аныҟаз, аҵыхәтәантәи аҳ дахырҳәаанӡа, иаҳаиуа аусқәа зегьы уа ирыӡбаӡомызт, аха ақыҭақәа рҿы, иаҳҳәап, ауаҩшьрақәа рыла аиҳабцәа бзиақәа ыҟан, итәаны иалацәажәон, аха ианырзымӡбуаз ыҟан. Уагьы иагьа ибзиазаргьы ажрацәра аӡәы иадицәалон, аӡәы аиҩызара иадицәалон, ма ажәа ҟьалак аӡәы иамхаҳәар, иҿыцхьар, усҟан аус бгон амаҷ азы. Иааигон дрыԥхьаны Лыхнашҭа, иара итәарҭа, иаҳҭынра ахьыҟаз. Ҵла дук аҵаҟа аҩныҟа инамгакәа, абыргцәа, аҭаҳмадацәа ртәаны, аус иалацәажәон. Уаанӡа иҭырҵаауан иҟаз, шыҟалаз зегьы. Аха уагьы инарԥхьон, иразҵаауан, шьҭа уца рҳәон, рҿахәы рҿырхуан. Абас ари асистема даара иџьоушьаратәы аиҿкаара ду аман. Убрагьы аус анырзымӡбоз ҟалалон. Аус анырзымӡбалак, ҩыџьа-хҩык знапы ианыз иҩагыланы аҳ иҿы инеиуан, иара уахь дааиӡомызт. Иҳахьыз абриоуп, ҳус иалымҵит. Нас ишәҳәаз, ишәыӡбаз, иҟаз шԥаҟоу, ас анырҳәалак, убри нахыс аус зӡбоз аҳ иакәын. Иара ишиҳәоз иҟалон, абааԥсы, уеизгьы иҳәаӡомызт, Аҳ изыҳәан ижәлар ҭынчзар иҭахын, ижәлар рыдагьы ԥсыхәа имаӡамызт, ижәлар рҿы, иаҳҳәап, 90 инеиҳангьы процент анхаҩыжәлар ракәын. Аибашьра ҟалар ҟалон, даҽак ҟалон, урҭ рыда ԥсыхәа имаӡамызт. Ҳара ҳхаан ашкол аҿы иаҳдырҵон, ҭауади-аамсҭеи даара иуаа бааԥсқәан, анхацәа ишакәымз ирызныҟәон. Иҟан ус еиԥш иҟоу хҭысқәак. Аха аԥсуа иара ихьымӡӷ злаҟоу ала, ус уизныҟәар иуӡомызт. Ҳаҭырла иҟан. Ауаа бзиақәа арахьгьы иҟан, арахьгьы иҟан. Абааԥсқәа арахьгьы иҟан, арахьгьы иҟан. Абри даҽакы сгәалашәоит, исаҳахьоу саныҷкәыназ аамҭазы саб иҿынтәи. Абри аубыхцәеи асаӡқәеи аиӷарақәа рыбжьан. Ақәылара аубыхцәа ракәын иҳарлеишәацәгьан, асаӡқәа ргәы ндырхо, ԥыҭҩык ршьа уиоума, аубыхцәа Аԥсынгьы ҩынтә-хынтә иақәлахьан. Идырҳәон, ауаа ҳәынҷаны иргон, нас ирҭиуан. Рымч ахыргар рымамкәа, аха Кавказтәи аибашьра аналага, аҽеидкыларахь рхы дырхеит иаҳиҟәышыз ауаа, амчра дуӡӡа аауеит, рымцахә зырцәо еидгылароуп. Абри ада ԥсыхәа шамам еилызкаауа анырацәаха, абарҭ аубыхцәеи асаӡқәеи реинраалара рҽазыркит. Уи аҳәаԥсаалеизар акәхап, еицырдыруаз ауаа, хаҵара ҟазҵахьаз, аусқәа еилзыргахьаз. Абра ибжьасыжьыз акы ыҟоуп, абри аҳ иҿгьы иантәаз досу қыҭак аҿынтәи дааит, имаҵ зуаз ҩыџьа-хҩык ауаа ицын. Имаҵ зуазгьы маҵуцәан акәӡам, аус ахьынӡарбо рнапқәа абас иааҟаҵаны ирхагыланы иӡырҩуан. Ажәа азин рымаӡамызт, азҵаара азин рымаӡамызт. Аха шәнаԥшы, ҳара еснагь ҳаԥсы ҭаӡам, шәара ианшәаамҭоу аус еилшәырго шәҟалароуп ҳәа акәын иаҵанакуаз нас. Абас еиԥш абри аҿар ижәдыраат. Иахьа Весиола ҳәа ақыҭа изышьҭоу, Имеретинская бухтагьы ҳәа иахьашьҭоу, Ԥсоу нырцә. Абри зегьы Гьечаа рыдгьылқәа ракәын. Гьечаа асаӡқәа рҿы иаҳа ихатәраз, иаҳа амч змаз, иаҳа уаҩра злаз ҳәа иԥхьаӡаз ракәын. Абри аҭыԥ, абри Лыхны ашҭа, Мықә ашҭа шаҳҳәо еиԥш, асаӡқәа ирҽырҭаны агәырӷьара анрымоу еизо, аицлабрақәа ахьымҩаԥыргоз, урҭгьы ԥсуоуп, асаӡқәа ҳҳәоит, аха диалект рымоуп. Иара саналагах, адиалект ҳәа акрыҟазар, аԥсуаа рҿы Аԥсны рыла акәӡам ишыҟоу. Ара излеиҩырго ҳагьыҟаӡам, адиалект аԥсуа бызшәаҿы иахьыҟоу асаӡ бызшәа, ашьхаруа бызшәа, ашәуа бызшәа. Са сгәаанагароуп. Са сҵарауаҩым, аҵарауаҩ иаҳа ирдырп. Изхысҳәаауа, зныкымкәагьы итәахьазар акәхарын, еинраалашьа рымамкәа аҟара агәаанџьқәа рыбжьан, ашьрақәа рыбжьан, ашьакатәарақәа рыбжьан. Знык иалацәажәеит, ҩынтә иалацәажәеит, ашаԥсыӷқәа рыҭаҳмадацәа ааргеит. Абзыԥқәа рахьынтә инеит, абжьыуаа рахьынтә инеит, абас инарҭбааӡаны ҩ-жәларык ирыбжьоу абааԥсы арԥсыҽра иус мариаӡам. Убыс рыӡбеит, даҽа ԥсыхәа амам ҳәа иԥхьаӡаны. Сара жәлар рҳәамҭа ишаҳәаз ауп ишшәасҳәо. 500-ҩык аӡҟцәа, макьана Зан заб дысзымдыруа, но ихәыҷу, еиҩырхуа, еиқәшаҳаҭны аус анырӡба, инаскьаны абри адәаҿы, уахьынтәи аубыхцәа рҭыԥ, анацәа рхәыҷқәа рыманы иааиуа, ну, абгьы иааигозаргьы ҟалоит, ан илзымгәаӷьқәа, арахьтәи аганалагьы убас, ихәыҷы дызгаз дизымдыруа, лара лхәыҷы дызгаз дылзымдыруа, иҩырхит. Иҩырхит, убри ала акыр шықәса еибамбо иҟарҵеит, ихәыҷы дишьҭалан дцар иҭахызаргьы дабацои, диздырӡом дызгаз. Абас ала ажәлар еиндралеит ҳәа аҳәоит жәытә ажәабжь. Ииашоума, иҟалаҵәҟьам, иҟамлаҵәҟьам, уи шьҭа дыршьа амаӡам. Уеизгьы ҳҭоурых зегьы ашәҟәы ҳара ҳхатәы бызшәала ианаҳҵартә еиԥш ҳазыҟамлаӡеит, ус иажәабжьны инхаз акоуп. Иҟан аинраалақәа, абжьаҟазарақәа, иаҳа имариаз, абжьаратәи иҟаз, зымҽхак зырҭбаауаз, аус зеиԥшраз еиԥш. Уажә сара ак сҳәоит, исгәалашәо. Нас ақыҭаҿы ауаа гәамҵуеит, инеиқәгәамҵуа ыҟоуп, иҽизнымкылакәа игәыла-игәыданы еиршьуа ыҟоуп. Абас ала ҳгәылаки даҽа ҳгәылаки ажәақәак еимхырданы еицәыхьшәашәаны иҟан, еицәажәаӡомызт. Ас имаҷу аус ауаа адгыло уаналагалак, нас аҵәа алазҵогьы ҟалоит. Амаҷ аду алызхыр зҭаху ауаа зегьы еиԥшым, еиҭасуахоит. Ҵабала ишырҳәо еиԥш, азҩа заӷроу ауаа. Амилаҭ милаҭуп, усгьы аӡә дыҟазароуп, асгьы аӡә дыҟазароуп. Абри имыруадаҩкәа иааԥшит ҩымзҟа. Ирдыруеит, нас, ргәы шеинеибархаз, реинраалара аӡәгьы дашьҭамлаӡеит. Ҽнак ус сеиҳәоит саб, мшаԥаҽны. Ихьӡ иҳәан, ҳҟны дынхон. Уара уҩеи, абысҭа нырст, ишԥхоу, ҳнеидтәалап, ныҳәоуп, иҳәеит. Иара усгьы, нас, мшаԥазы агәылацәа рҽааидкыланы, џьара инеиуан, ҽаанбзиала рҳәон. Акы-ҩба ракәын, имыцхәны ирҳәаӡомызт. Нас ҽаџьара ицон, уи аԥшәмагьы даашьҭыхны, ус иҟан ари, аханатәгьы иаԥызҵаз абри абжьаҟазара, аинраалара аҵакы арҭон сгәахәуан. Ажәакала, сцеит, сцеит, аха ами сҩеиаанӡа иара иҽеилаҳәа-иҽеилаица длеиуан. Даҽа ҳгәылакгьы дыҟоуп ла данхоз. Нас инашылан, илатәеит, ҵәыцақәак ржәит, егьит. Уажәшьҭа ани ажәа имызкыз, ма измеикыз, уигьы днаскьаганы дынхон, ҿынархан рыхҩыкгьы шеицыз, уи иашҭаҿ инеит. Аныҳәа ыҟоуп, рҭаацәа анцәа инимҵаныҳәо, аҳаԥшьа анаадыртуа, ашьтәа аныршьуа, аныҳәаҿа аӡәы игәы наурхаргьы ҟалаӡом. Ашҭа иҭалт, уа ҽаанбзиала шәнеиааит, хәыҷгьы дугьы рҳәеит, уа бзиала шәаабеит, ҽынбзиала шәнеиааит, игәыдибакылон, иара еиҳабыз даагәыдикылт, аԥшәма аҩбатәи, аригьы уа дыҟан, уигьы даагәыдикылт. Уи нахыс аус ԥҵәан. Уара-сара аҳәашьа ыҟаӡамызт, даҽакы ихы иаҭәашьан ааруаӡәк иаҳҳәап. Даҽазны абас акы иҳәақәо даларгьы, иара дарԥшӡаӡомызт. Аԥсуаа ирымаз абзиарақәа рацәан, аха ҳымҩаԥгашьаҿы ихәы иаҭәҳәаны акрифоит рҳәон, уи змаанои? Ихы раӡаны имҩаԥигоит. Иажәа раӡан, иажәа цқьан, ихы пату ақәиҵон, убриаҟара егьи ауаҩгьы ипату иқәиҵон. Схы иснымаало ак ҟасымҵааит ҳәа. Абри аҩыза аԥҟарала ажәлар рхы зааӡаз ари даара икультура дууп. Сара Жәларык ласырҟәыр сҭахӡам, аха ари аҩыза агәыр аԥынҵа еиԥш иҵарны аҟазшьақәа зшьаԥаз, жәытә аахыс измаз ҳара ҳауаажәлар ракәын. Аха хшьыхқәак уажәыгь инханы иҟоуп, аха даҽа аамҭак ҳҭагылан, аамҭа ауаҩы дарҩашьоит. Убыс акала ҳаҟоуп, аха ҳалҵып ҳәа сгәы иаанагоит. Аурысшәала ирымҳәоит тонкости. Аԥҳәыс лакәзар, рцәажәашьа, реизыҟазаашьа. Ари ишахәҭоугьы макьана ҵараук иихьеит ҳәа сыҟам. Ари изхысҳәаауа имариоу, иаҳа уадаҩрак амҭаӡакәа иҟарҵоз акәын. Иҟан аус даара џьабаатәыла мчыбжьык жәамш иадтәаланы, аӡәы иҿыҵҟьаз ажәак азыҳәан иҟарҵаз зегьы аӡы ианарҭоз. Аӡы ианеиҭоз, ажәакала, ари сызлацәажәо абжьаҟазарақәа Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа рҿы иахьагьы абра аасҭа иӷәӷәаны иҟоуп. Патугьы ақәуп. Хҭыск шәасҳәоит акы, Гәыма ақыҭан. Рандуцәа иаҳәшьцәаны аҷкәынцәа ишеихәмаруаз, ихылԥа абас иааиршәын, уа ила, жәакала еикәагьежьуа ахылԥа цеит. Иҟалаз ҳагьыҟаӡам, ихылԥа аиқәлацәа роуп ихәмарт, аха абри азҩазыӷьароу зысҳәо иреиуаз, арҭ рыжәла рҳәан, рхылԥа аԥша еихагаз анс рҳәо, ас рҳәо, ажәакала, имеибашьыр ҟамло аҭагылазаашьа рырҭеит. Иҟалеи? Ахылԥа зтәыз иоуп сгәахәуеит. Аруаӡәкы иашьцәа, егьи иашьцәа дааныркылан дырԥҟаит. Бааԥсыла дырԥҟаит, ирахәҭамкәа иҟарҵаз, инапқәа ақды иқәҵаны абнаҿы мҩак џьа дшцоз, алабала иасуа дырҟәаҟәеит. Аҳәара ҟаиҵеит: уара, шәанаџьалбеит, абриаҟара сзыжәу хьымӡӷ сыманы адәы сықәшәымҵан, сышәшьы, иҳәеит. Ииашаҵәҟьангьы иҳәеит, ииашаҵәҟьаны зысҳәо, иҭахын аԥсуа хьымӡӷыла дыҭәны, ауаа рҿы дхьысҳаны дҟалар иҭаххаӡом. Иҭахӡам, уи ҳара ҳмилаҭ ҟазшьоуп. Ажәакала, аха дрымшьӡеит, угәаҟла рҳәан ицеит. Ари ауаҩытәыҩса ахылԥа зыршәыз иоуп. Еимыркуа ҳагьыҟаӡам. Аус маҷ. Ажәакала, дырԥҟаит. Уажәы аиҳабацәа лалаган, арагьы ус акәын, уагьы ус ауп. Ас ауск андухалак, аҭаҳцәа, абиԥара, ажәла иеиуоу, арҭ хьымӡӷ ргеит, хьымӡӷ ддыргеит. Идзыргогьы дара иртәу роуп, ирқыҭоу роуп, ирыжьрацәоу роуп. Аха ус аныҟало ыҟазаап ԥсҭазаараҿы. Ажәакала, аӡбацәа, абжьаҟазацәа, иреиҳабыз ҳаӡә дыҟан, иреиҵбыз ҳаӡә дыҟан, ҩыџьа хҩыкҟа абра ҳааизап, иааизаны, абри аус иакәым ахь икылсуеит. Абри мҩак иқәшәҵ, шәалацәажәа, ҳаус шәара ишәаҳҭоит. Ҳаус шәара ишәаҳҭоит ануҳәа нахыс, уи аус уара уалацәажәаӡом. Аиҳабцәа еизаны ианырӡба нахыс, иугәаԥхаргьы иудукылоит, иугәамԥхаргьы иудукылароуп. Избан акәзар, знапы иануҵаз аиҳабцәа ирӡбеит абас. Ус акәымкәа, аиҳабцәа ирӡба уажәы ҳара иахьа ҳшыҟоу ала, аиҳабцәа ирҳәаз ирҳәеит, са стәы здыруеит ҳәа аган давалар, иџьбараны дахьдырхәуан. Дышԥахьдырхәуаз? Ааит, ҳурԥхашьеит рҳәон дара иреитәқәа, иреитәқәа лалаган ақыҭа далырцон. Ус баша акәым, дахҵәаны дцар акәын. Алеишәа џьбара ахьыҟам, апорядок ҟалашьа амаӡам. иҟазароуп. Уи аӡә далԥсаароуп, аӡә дықәнацароуп, аӡәы ҽакала дақәшәароуп, аха иџьбараны иҟоумҵар, ауаа узааӡаӡом, ауаа азакәан иахаҵгыла иузыҟаҵаӡом. Ҳара Аԥсны иахьа зегь реиҳа иҳагу азакәан ацныҟәароуп. Досу ихааҭашәаз ала мамоу, уи ҟалаӡом. Ҳара акаҿы ҳанааиуа, азакәан аҳәынҭқар иаԥиҵаз, апарламент иаԥырҵаз, ҳауаажәлар иаԥырҵаз ауми? Убри ҳхы ахаҵгыланы ахымҩаԥгашьа аԥсҭазаашьа ҳҵаанӡа, мҩа бзиак ҳзықәлаӡом. Изхысҳәаауа ари ауаҩ ицан, ҳус шәалацәажәа анырҳәа, ҿыц еизеит. Еизеит, уажәы ирҭахузеи ани знапы иасны ихарамкәа иладырҟәыз ауаҩы, рхарақәа еиҟараны иҟарҵар рҭаххеит. Ицәажәон, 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 еиҳабык дыҟан, ҭауади-аамсҭеи иреиуоу. Даара саргьы дызбахьан. Уаҩ бзиак иакәын, аха аус аҿы акы иҿыҵҟьеит. Ирӡбырц оумак рыгымкәа, иҿыҵҟьазеи? Иҳәо, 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 иҳәеит. Аиашьара иеиуаз акы суазҵаауеит, иҳәеит, изакәи? Абри иҩыза, ихарамкәа, абнаҿы имҩахыҵны инапқәа рҟәаҟәа, абас еиԥш сара сақәшәар, ма исҭаху уи дақәшәар, сгәы ишаламсуа, ишсыдскыло ҳәа унҭагылан узқәоума, рҳәеит. Даргьы ааԥсаны иҟамзи? Ус сышԥақәоу, иҳәеит. Аа, ус уззымқәозар, иуҳәо зегьы аӡы иоуҭеит. Анаҩс, егьи акаҳуаҿы дыштәаз днеины дишьит, еилеилԥсаа ицеит. Абзаза. Ажәак, ҩажәак рзы. Са изхысҳәаауа, урҭ гәыбӷан рыҭара акәӡам са сызлацәажәо, уажәа раӡазароуп. Аиҳарак абжьаҟаза, аӡбаҩ иажәа раӡазароуп. Иажәа ахы иаҩызоуп. Знык ианҭҟьа, хнырҳәышьа амаӡам. Абри иҩыза аинраалара ҟалеит, иара усгьы ижәдыруазааит, Ҭырқәтәыла иҟоу ҳа ҳтәқәа. Нас Џьусџье инаркны арахь иуҳәозар, 200-300 километр дара-дара иахьрыбжьоугьы ыҟоуп. Иаҳҳәап, Ҵабал, Алдакалҭ иалоуп, иавоуп. Билиџьықаа иреиуаз бааԥсрак ҟалеит. Еимаркыз акгьы ыҟаӡамкәа, амхы иҭалан арахә-марахә, уара-уара рҳәо, аҷкәын дҩагылан, аҭырқәцәа рхаҭақәагьы даара пату зқәырҵоз, ауаҩ хатәра, ауаҩы нарҳа, ауаҩ бзиа, ауаа инзраалоз, аԥсҭазаара зҭахыз, рыԥсҭазаара ззырԥшӡоз аӡә иакәны иҟаз, абри аҷкәын даагәамҵны кьарахәла дааигәыдҵан дишьит. Иаргьы харак дзымцеит, уа абарҭгьы рандуцәа иаҳәшьцәа ракәын. Ашьа рыбжьалт, ари дыршьызгьы, ани ацәыршәага диеиԥшызма ари ауаҩ, саргьы знык аҟара дызбахьан, ауаҩ бзиаӡа иакәын, ауаа дрыгхеит, дрыгижьит, ауаа инзралашаз, ауаа аԥсуаа уа иҟоу ззырԥшӡашаз. Аинраалара абжьаҟазацәа бжьалан иашьцылт. Нас иара дрышьгәышьеит, ишеиҟарамгьы аадыруеит, аха ҷкәынак ак ҟаиҵан, убри ала шәара шәеиӷацәаны даҽак ахы лымҿиааит, даҽак ҟамлааит ҳәа еидгыланы ицәажәо иалагеит. Аха ани иршьыз, харада иршьыз иеиҵба данымаалеит. Данымаалан, ажәакала, акырынтә итәеит, аха Ҵабал ахы-аҵыхәа зегьы изыргеит, Билиџьық инхоз, аха изеинымаалт. Абри 200 километр бжьоуп инеиҳангьы, Адаԥазар ираҳаит, дара дреигәныҩуеит, ажрацәа рыбжьоуп, ачарақәа рҿы ицоит, иаауеит, пату еиқәырҵоит. Абарҭ ираҳаит, ираҳаижьҭеи ашьра аныҟалазгьы ираҳаит, аԥсраҿгьы иаан. Убра иҟоу ахацәа бзиақәа сара издыруа, Шьаҟрыл Ердуан иҩызцәақәеи иареи ҳцеит, иҳәеит. Ишԥацеи? Ҳбагажникқәа рҿы ҳцәамаҭәа мызкы-ҩымз иҳазхаша лҭаҵаны, нас ари аус аухит, ианаалом. Ҳцеит, ҳнеит, иара иҿы иаҳдыруаз иакәын уеизгьы. Абри аус азыҳәан ҳаузааит, ара шәшеизаз, аус шышәзымӡбаз, уара ишуҭахым уаргьы уеилаҳкаауеит, аха ҳажәлар рыҩнуҵаҟа ас еиӷарабжьы аныҟалашьа амаӡам. Абри аус ҳаӡбыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауҭаанӡа абра ҳаҟоуп. Иара зҿы инеиуа даара ибзиа дыздыруеит. Даара ауаҩы бзиаӡа, аҵарагьы имоуп. Аԥшӡара иашьҭоу аӡә иоуп, ирацәаны иҟазҵахьоугьы аӡә иоуп. Ибоит, иара изыҳәан арагьы ауаа ааԥсеит. Сакариантә иахангьы ауаа изааит. Нас иуӡбеи сҳәан. Сабду акы иҳәалон, исгәалашәеит, иҳәеит. Уара, уи иззиҳәоз ус ижәытә хҭысуп уаанӡа иҟалаз. Уара, ауаа ирмыхьц ухьызшәа уҽыҟоуҵар умаџьанахоит. Зеиԥш ҟамло ыҟаӡам, уанаал ҳәа аӡәы иеиҳәеит, иҳәеит. Убри схаҿы иҟоуп сыҷкәынраха, иҳәеит. Абригь дысгәалашәеит. Ажәакала, ариаҟара аџьабаа ахьшәсырбаз иҳәатәу, иаҳа бызшәа уеизгьы дара бзиаӡаны жәытәла ирҿоуп. Абри ибзиоуп ҳәа сҳәеит, иҳәеит. Арҭ мызкы итәар, ҩынтә тәаргьы, ицаргьы даҽа џьоук аахоит. Иззыҟарҵои абри зегьы? Ауаа еибамфандаз, акаҿы еицааиндаз, ҳажәлар рыҩнуҵаҟа ауашәшәыра ҟамлааит, дунеик ҳануп, ҳаргьы иҳақәгәыӷуа амчқәа ҟалоит, ҳара-ҳара ҳабжаны ҳҟамлааит ҳәа абриоуп ҵакыс иамоу. Ажәакала, аҩны дааиуа, еибатәу роуп, аха аҩны дааиуеит абни аҷкәын иршьыз иаб иоуп, уигьы акы иҿыҵҟьақәахьеит. Абри ҭаҳма, ари иқәра неихьан аҷкәын дзыршьыз уи изыҳәа абасшәа иҳәеит. Еиҭа имхәыцӡакәа иҳәоу ауаҩы иҿыҵҟьаз ажәа. Нас ирасҳәеит, иҳәеит, нас аҩны иааит. Чаик-маик еицыржәуа, нас арагь ус шәоуп ишыҟоу. Креицырфеит ахьӡуп. Акызаҵәык сшәыҳәоит. Изакәи? Нас ус ианыҟоу игәыдибакылоит еинаало ауаа. Абри аигәыдибакыла сыдшәымгалан, агьырахь ишәҳәо аҿы сааиуеит ҳәа сҳәеит, иҳәеит. Ну, деиҭахыҵәҟьам. Знык, нас ус иагьыҟарҵеит, иааин уаҳа егьҳабжьам, шәыцәгьагьы ҳалам, ҳацәгьагьы, ҳабзиарагьы шәаламлан, шәахьыҟоу шәыҟаз, аха ашьа ҳабжьам. Абас ирзымӡбакәа иҟалаз ахҭысқәа Ҵабалаа рыҩнуҵҟа еиҳарак иҟалеи, уаҩы дишьызар, аус ианаамҭоу ирзымӡбазар, ма итәаны ирзымӡбазар, ауаҩы дахьазымдыруа џьара дцон, ижәла иԥсахуан, ихьӡ иԥсахуан, убыс зықьҩыла аԥсуаа абас еиԥш иҟоу ахҭысқәа рзыҳәа ицаны иаҭырқәахеит, илазхеит абас. Ианцоз 15 нызқьҩык ыҟан, иахьа иагьагьы еиҵухыргьы хԥа-ԥшьба нызқь еиҳаӡам. Насгьы аԥсадгьыл аҿы аҟамзаара уигьы ҟалеит, еиҳабацәа ԥсызар акәхоит иеилабжьоз. Аидеологиа бзиа ианцалак, ашьра бзиаӡам, ашьа шьоуп. Усҟан арҽеирагьы иаҳа иманшәалоуп. Иҟан сара схаангьы абра, зегь иахьа сызрылацәажәом. Аҭаҳмада шәабзиақәа аныҟаз, ашьа зыбжьазгьы еиндраалон аҳәашьа. Сара сабдугьы убас иҟаз дреиуан рҳәеит. Убри азык шәасҳәоит, ижәдыраап. 1930-тәи ашықәсқәа рзы аколхозқәа реиҿкаара иалагеит. Аԥсны иахагылазгьы ирҭахӡамызт, анхаҩыжәларгьы ирҭахӡамызт. Лакоба даара мааныла дызнеит, аха иҟарымҵар амуит. Анхаҩ бзиа ицә-ижә аколхоз иаиҭар акәын, уи ииааӡаз изымариам, изымариам, уи нас Москвантәи иаауаз усын, аха амҵгылашьа рымаӡамызт. Аӡ ду аԥан узымдыркәа уҭалар, уаман ицон, уигьы рдыруан. 34 шықәса рзоуп сымҩашьозар, 1934. Цәгьам-бзиам аколхозқәа реиҿкаара иалагеит. Макьана зегьы мааицт. Аха қыҭак аҿы еилагыланы аус рзеицымуа иҟалеит. Колхоз, коллективное хозяйство еилаланы иҟарҵар акәын. Иззыҟамлеи? Даара пату зқәу ҩ-жәлак, хыԥхьаӡаралагьы акыр иҭбааз, ашьа рыбжьан, ирыбжьааԥсаахьаз иаҳа имаҷзаргьы, иху зегьы абас 19-ҩык рҿынӡа иҟалахьан. Уи шықәсык ала иҟалаз акы акәӡам, ирзымӡбакәа абас акраамҭа иаауан. Уажәы аҳәынҭқарра аргылара иаԥырхагахо иалагеит. Акрызеицуҵом, уи ҟамлакәа даҽакала ҟазшьак ыҟаӡам. Нестор Лакоба данахагылаз акәын, аҳәынҭқарра аганахьала амилициа рыла абри аус сыӡбоит ҳәа далагеит. Аха иалымҵит. Ариаҟара ашьа зыбжьоу, зашьа дыршьыз ауаҩы амилициа иамур, уигьы деихсуа дакәымзар, аԥсуа ихьымӡӷ ианымцхәугьы ыҟоуп. Уҩыза, ахдырра ҳәынҭқаррак аԥаҳҵоит, шәанаџьалбеит иҳәазаргьы, изҳәоз ԥыҭҩык ҟалазаргьы, рхаҿы рхаҵкьыс аиааира рцәыуадаҩит. Ажәакала, амилициа аҳәынҭқарра аганахьала иалымҵит. Абжьыуаа рыҩнуҵҟа даара абра бзиақәа ыҟан, ари аус аҿгьы аԥышәа ду змаз, пату змаз, иахьагьы рыӡбахәқәа ақьаад иануп, ашәҟәы иануп. Абарҭ идикылан Лакоба, ари шықәсык алагьы иҟамлаӡеит. Еилатәеит аус ӡбаразы. Аус ахьырӡбогьы убригьы жәдыраат. Ашьра зду мамзаргьы егьи аганахьала аҩны итәаӡомызт, ажәлар аусҳәарҭа рҳәоит иахьагьы. Аус ахьырҳәоз, ақалақь агәҭаны, аиҳарак ҵлак аҵаҟа. Ауаа бзиаӡақәа ажәала ахаҳә зырцәажәоз ззырҳәоз иалацәажәеит, мышкы ҩба-хԥа, аха иалымҵит. Иззалымҵызгьы шәасҳәоит. Дара аӡбашьа рыздыруам ҳәа акәӡам. Иахәҭоу рзымҳәеит ҳәа акәӡам. Ԥхьан ишысҳәаз, абарҭгьы ԥыҭҩык ыҟан, абарҭгьы рыжьрацәра, рзыҟацәа, рыуацәа махәҭала ирацәан. Ари абырг ииашаны иҵабыргны дцәажәоит, аха уара урҭ уанду дадреиуан, уахь иадуцәалоит, уахь иадуцәалоит, абас абри ала иалымҵит. Абзыԥқәа дрыԥхьеит Лакоба. Убра иара ихаҭа сабду иҿгьы ҩынтәхан днеихьан. Ну, сабду урҭқәа дрызкын, ҽыԥныҳәа змамыз иакәын. Ажәа рниҵан, ауаа рзишьҭан, абри абас, абри аус шәалацәажәара ҳҭахуп. Еснагь ишиҳәаз ус акәын рҳәеит. Уара акаҿы ҳаицааины ҳәынҭқаррак ҟаҳҵозар ҳәа акы ҳаҿуп иҳәозаарын. Ажәакала, иазыразхеит хәҩык ауаа, қәрала сабду дреиҳабын, хшыҩла иара иаҵкыс еиҳазаргьы ҟаларын егьырҭгьы. Абра Аҟәа иааит зны. Сабду агәыжь акәын дзықәҭәоз, 86 шықәса ихыҵуан усҟан. Ара уахык Нестор дрыдтәалт, кыррфит, кырржәит, абааԥсы, драцәажәеит. Адырҩаҽны убри исзеиҭазҳәоз Хынтрыгә Хагәшьа ҳәа дыҟан, Иасон Нанба ҳәа дыҟан. Аҩыџьагьы ирҳәоз акы акәхеит, шықәсык, шықәсык акәӡам, иҵегьы набжьаны. Апату ықәҵара рыман ҳауаажәлар. Усҟан аҿар ижәдыраат, амҳаџьырра ҳагәҭа бжьнаҵәеит. Аҟәа, Кәыдры инаркны, Гәымсҭанӡа уаҩытәыҩса ԥсыуа дынхаӡомызт. Ари дара амчра змаз ҳақәызҵаз ирыман. Абзыԥқәа, абжьыуаа, абзыԥқәа еиҳарак цеит, иҵыранхеит, абжьыуаа иаҳа ақьырсианра егьи акала закәанла иааннакылт. Аха иҟеи? Аҟәа агаҿа ахәшәтәырҭаҿы уара унеир ҟаломызт, уныҟәар ҟаломызт, аҽы уақәҭәар ҟаломызт, унхар ҟаломызт, амшын ааигәара 3 километрак ахьыбжьоу. Еибабашьа рымамызт, амҳаџьырра аныҟалаз аахыс, излацозеи аӷба деирымамзар, иахьеиԥш авертолиот ыҟамзар, ҽыла дныҟәар ҟамлозар, ишԥа? Еизҿыгәҳәааны иҟазшәа збоит арахь арыцҳара ду амҳаџьырра анырхарга ашьҭахь, уара убра џьоукы ыҟоуп, абра џьоукы ыҟоуп ҳәа инцәажәоз. Нас ирыларҳәеит абзыԥқәа реиҳабацәа абыргцәа аауеит ҳәа. Ари исазҳәоз ишиҳәаз ала, Аҟәа ашьымҭан иқәҵраны ишыҟаз ҩыџьа-хҩык абжьыуаа рганахьала иааит. Аԥшыхәцәа ҳҳәап. Нас ҳашәзыԥшуп. Кәыдры иныраанӡа даҽа хәҷык инеиҳабацәоу арҭ нас рықәрақәа ыҟоуп. Ирыцхрааны аӡы ииргеит, нас уа иасырҭақәа рдыруан. Ауха Кьагәа Кьут ҳәа дыҟан, убра иҟан. Кындыӷ. Уигьы бзиаӡак иакәзаарын. Ишаауанӡа ишааз разҳәозгьы ыҟан. Уи ижәытә аԥсуаа, аӷа данаауама, ателефон еиԥш аимадара рыбжьан. Уи ртрадициаҿы иҟан, рлеишәаҿы иҟан. Иаауеит рҳәеит. Ажәакала, адырҩаҽны амҩа иқәылт, иахьырӡбоз Ҷлоу акәын. Ҷлоу иахьнеиша инеиаанӡагьы еиҭеирԥылт иаҳа еиҳабу, шәааи рҳәеит, шәхаҵкы. Илалаган ацә рышьхьан, Кындыӷынтәи адырра анроу, ацә рышьхьан аԥшәмацәа. Абригьы цқьа шәазхәыцыр сҭахуп. Абысҭа нырҵан, рхәы дырхиан, идыртәеит, аҩы, акәац. Ари Аабыџь ҳәа иҟаз ус иҳәазаап: мамоу, дад, акәаци аҩи шәнаха. Абысҭа шәымургьы ҟалон, бысҭа хьшәашәак ҳнацҳаргьы иаҳа иаҳнаалон. Убри ала егьырҭгьы ақәшаҳаҭын, аԥшәмацәа ашьтәа зшьызгьы ирдыруан ишырымфоз. Аԥсуа иааӡара уагьы арагьы акы акәын, ишырымфоз рдыруан, аха дара ртәы ҟарҵар акәын. Нас иқәыргеит. Акрырфеит. Нас иалацәажәеит аус ауа иахьӡуп аиҿкаара ус. Иазкыз ауаа ыҟан, ацҳаражәҳәаҩцәа. Ишысҳәаз еиԥш, аҿаргьы аарыкәшаны игылт анаԥшыҩцәа. Ирҵарц, иҟоу рбарц азыҳәан иагьшаҳаҭцәоуп урҭ. Хаха-хымш итәан, еиндараалт. Акык ацҳара ҟарҵеит. Ааи, дара рхаҭақәа Лакоба ихьӡала ишааз, Аԥсны аҳәынҭқар ихьӡала ишааз, урҭ аҳәашьа рдыруан, ажәытәқәа, абыргцәа, жәытә аҿатә иҟалаз, Уахыки-ҽнаки ус ицәажәозаргьы ҟаларын, амҳаџьырра зыхҟьаз аниас ажәабжьқәа рдыруан, ԥсихологиала убас еиԥш иазыҟарҵон. Ахьымӡӷ рымамзи, аԥхашьара рыламзи, мап ацәкышьа рымамкәа иҭадыргылон. Нас ацҳара, ишысҳәаз еиԥш, аус дырҽеит. Еиҭа ашьтәа ршьит, нас ацәоума, исыздырам. Ахәы дырхиан, ашамҭаз еиԥш итәеит. Ауха уа иалгеит. Урҭ ирӡбаз, урҭ ахықәаацәа ҳәа иҟазгьы рыман, аҭакԥхықәра згашаз ауаа. Урҭгьы рхы иадырҵон, ҳара ҳганахьала абри еилазго аӡә дшыҟамло. Ирымҳәаргьы рмаҵура ҳҳәап, рыжәлар рымаҵураҿы ус еиԥш иҟаз ирыдыз акәын. Уа даҽакала ҟалашьа амаӡамызт. Ажәакала, ари ианырыӡба, иаразнак иааилагыланы акреицыруа иаламгазаргьы, инеилабжьа-ааилабжьо аҳәынҭқар иааишьҭит. Арҭ аицәԥхашьара ҷыдала пату ақәҵара ыҟан абжьыуаа рганахь абзыԥқәа рахь, абзыԥқәа рганахь абжьыуаа рахь. Насгьы уи аамҭазы арыцҳара ду иацәынхаз ракәын, аӡы иагаз иҿықәныжьлаз ҩыџьа ҳҳәозар еиԥш. Еиҭа ашьтәа ршьит, шьымҭан реишәа иахатәеит акрыфара. Хԥа-хԥа ҵәыца аныржә, абзыԥқәа иреиҳабыз ус иҳәазаап: дад, уаҳа иҭашәымтәан, иаҳжәӡом. Ус шԥа, рҳәеит, абриаҟара аус дуӡӡа ҟашәҵеит, ҳамцар ҟалаӡом, амҩа ҳақәлоит. Амҩа шәықәлоит, аха шәзықәлари? 10-ҟа мшы шәҳасасыз, ус егьыҟан усҟантәи аамҭазы, шәҳасасыз, ҳаицәажәап, аибабара ҳабжьамижьҭеи иҵуеи, нас, ари амҳаџьыр инаркны уаанӡа. Дара ирыҳәеит, аха мап, даҽа усқәакгьы ҳамоуп, ҳцароуп, иҳәеит. Нас ҵәыцақәак ижәжәы, рҳәеит. Мамоу, дад, иҳәеит. Ари аус азыҳәан ҳшааз, ҳазлысыз ақыҭақәа ирдыруеит. Ара шәара шәуаҩрала аус аныӡбаха, абриаҟара иуадаҩыз аус шәыӡбеит. Ҳара ҳус иаҳа имаҷуп, шәшымҩасуа шәынҳалацәажәаны шәца ҳәа рҳәар, аҩ-фҩы ҳахьшәо неишьас иҳамои? Уи ҷыдала иара ус дыҟан акәӡам, аԥсуаа убыс иҟан, ихәыцуа аԥсуаа. Аус азнеишьа, рхы пату ақәҵара. Ааӡарагьы иазхәыцуан, анҭ ирыхәыцуагьы ыҟами? Урҭгьы дара ртәқәа роуми, урҭгьы ааӡатәын. Абри аҩыза иараӡаны ахымҩаԥгашьа рыман. Убри ашьҭахь уи адагьы аусқәа иҿадырцалан, зны ус иҳәазаап иныҳәаҿа аникуаз. Уара уахьнеилак аус урҽеиуеит. Дааирҽхәеит. Мамоу, дад, са сакәӡам, ҳара ҳакәӡам изыбзоуроу, зыҟны ҳнеиуа ауаа уаауп азыҳәан дара роуп аус зырҽеиуа. Ари афилософиа иаҵоу шәазхәыци? Абас иҟан ҳабдуцәа. Урҭ рфилософиа, рааӡашьа, ну, изеицәааӡои асовет закәан ирзымдыруаз ҳажәлар акыр ишьақәнарҟьеит. Жәлар ртрадициа, жәлар рхәыцшьа, жәлар рфилософиа, еилагыланы еиҳабгьы еиҵбгьы акрура, иахьылатәоу, дад, сигареҭк умазар исыҭ иҳәоит, иумшәа ҟаиҵоит, аха аӡәы ила ииҭоит, нас ҳарзааит, нас абыргь ҳалагеит. Ҭагылазаашьоуп зегь ҟазҵо. Исҳәара сыздыруам, ҳазҭагылоу аамҭазы Сара издыруа акы ыҟоуп. Ауаҩы аԥхашьара илазароуп. Аԥхашьара анимам ауаҩы, аҭаацәараҿгьы иҭаацәа изааӡаӡом. Аиҳабыра дахагылазаргьы, иԥхеишьаша аус аныҟаиҵа, ажәлар рганахьала, ижәлар изныҟәгаӡом. Аҩыза иҿгьы ус, аԥҳәызба лҿгьы ус. Абри аԥхашьара, аԥхашьара анысҳәо, баша аԥхашьара, стыд акәӡам. Ԥхашьара ауаҩы иқыҭа рмал ифуа далагар, ари аԥхашьара илазар иҟаиҵаӡом. Абри са сызлацәажәо, абарҭ абыргцәа уахь иҟазгьы, арахь иҟоугьы, мшыннырцә иҟоугьы, абарҭ аԥхашьара рылан. Абарҭ адунеи иззаныз Анцәа ишишаз рдыруан, нырцәымҩа даназцуагьы, ихы абри адунеиаҿ имҩаԥимгар, убра џьаҳаным дцоит ҳәа агәра игон. Ҳара иахьатәи аԥсуаа, ҳара ҳадагьы ари аиҭасра иҟоу асистемақәа иаҳзымдыруаз акы ҳаԥынхылт, ҳахьарҩашьо рацәоуп иахьа уажәгьы, иаҳзырҽеиуагьы агәра ганы ааи узҳәаӡом. Ауаҩы акы дацәшәозароуп, аԥхашьара аныҟамла. Ма Анцәа дицәшәозароуп. Анцәа имҩа ҳаныҵит, ирацәаҩны. Анцәа имҩа анысҳәо, Анцәа иаԥиҵаз шәгәы иаанамган, Абиблиа аԥсуаа ҵара рымазт ирыздыруам ҳәа. Ирдыруан ибзиаӡаны. Изакәи Абиблиа? Ауаа рааӡара азыҳәан, ауаа ҟәышқәа ианырҵаз, ирҩыз ԥҟароуп. Абри агәра ргон зегьы. Абри агәра ҳгон ҳаргьы, ҳабацәа, ҳанацәа, ҵасым рҳәон, ус ԥхашьароуп рҳәон. Унеи ашкол аҿы иԥхашьароуп ҳәа ахәыҷқәа аӡәы иааиқәԥаны изыҵҟьаны убар, ажәа ԥхашьароуп ҳхашҭуа ҳалагеит. Ԥхашьароуп захьӡу, ушуаҩу унха, ушуаҩу. Ушуаҩу ухоумыршҭын. Ушаԥсуоу ухоумыршҭын. Ҳара амилаҭқәа ҳазлареиԥшми? Абызшәа зегьы ирымоуп, алымҳақәа зегьы ирымоуп, ашьапы, аҩны, адәны, акызаҵәык ҳҟазшьеи ҳбызшәеи рылоуп. Шәара игәашәҭ, ҳбызшәа маҷк, маҷкгьы акәым, ҳнагәҭасны, иатәа ҳамбошәа, даҽа бызшәак ҳанахьынҳала нахыс, ҳара ахақәиҭра ҳамаӡам. Ҳара ҳхьыԥшуп. Абызшәа зхашҭыз шәынрыцклаԥши, иҟазшьагьы иԥсахит. Нас дара-дара збызшәа ззымдыруа рыҽааидкыланы, ԥсышәак аауҳәаргьы, баҭҩык шәахьгылоу иааргәамԥхо аҿынӡа ҳнеит. Ари сашьцәоуп, аҿар, ари ҽшьроуп ҳазҿу. Абызшәа аныҟам иҟои? Ҳа ҳаиԥш иҟоу амилаҭ рзы. Абызшәа аныҟам егьыҟаӡам, аҳәынҭқарра егьыҟаӡам. Уаҵәы дааудгылоит иаҳа узҭахшәа угәыдызкылогьы, уара убызшәа ухашҭхьеит, референдумк ааҟаиҵар, абызшәа ззымҳәо, изхазыршҭыз зегьы ҽаџьара ихьаԥшуа иалагоит. Шәаргьы ҳаргьы ҳаизынхоит. Шәаргьы ҳаргьы ус исҳәоит. Даара ишәарҭоу аамҭа ҳҭагылоуп. Ҳара амҳаџьырраангьы абри аҩыза ишәарҭоу аамҭа ҳҭамгылаӡеит. Урҭ ианамуӡа апропагандагьы ыҟан, ианамуӡа Аллаҳ дызхылаԥшуа даҽа дгьылк ахь ҳцоит ҳәа ицеит, уи адгьыл иагьеиқәнархеит, егьа џьабаа рбазаргьы. Аха ҳара ҳбызшәа ҳхашҭит, Анцәа даҳхашҭит ҳәа ҳабацо? Ҳабацо? Ҳагьыздызкылода, уара убызшәа иатәамкәа ухәыҷы иумырҵазар? Пату ихәыцуа уаҩы даҽа милаҭк иоуп, пату зуқәиҵараны иҟои? Егьа ихааны дуацәажәаргьы уи иҭахӡам, улаҟәны уибоит азы. Зхала зхатәы мап ацәызкыз, ари ирыцҳауп. Арыцҳара амҩа ҳзануи, убри сзеилкаауа. Абри шԥеирзеилымкаауа абарҭқәа зегьы знапы иану ауаагьы? Ҳара ҳтәқәа роуп, ҳаҩызцәа роуп, ҳашьеиҵбацәа роуп. Баба уҿахәы узымҳәозар ухатәы бызшәала, аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәаны ианыҟоу, умнеин, изакәи? Аҳәынҭқарра ахада даналырхуа махац аԥсшәа идыруа ҳахәыҷы дыртәаны идырҩуа еиԥш, ихала иакәӡам. Ихәыҷқәа аԥсшәа рҳәома, ирымҳәома? Аҩны бызшәа ԥсышәоума? Дминистрзааит, апарламент далазааит. Ҳалақәа зхаҳаиуа, иазҩа ззаҳҵәахуеи? Дноумган, баба, апарламент ахь, мамзаргьы аиҳабыра рахь, зхатәы бызшәа атәа зымбо, зхатәы ҟазшьа атәа зымбо. Ари ҳиааӡаӡом, ари ҳҭаирхоит. Нас асаби ахәыҷы дуаҩхар иҭахуп, ибзиангьы дааӡоуп, дахьынаԥшуа, ибызшәа иаҳаӡом, атрибунаҿынтәи, ателехәаԥшраҿынтәи, убыс ииашазаап, убри амҩа дықәлоит. Ҳара аҩсҭаа иаҳирҟаҵошәа, ҳара ҳхала ахҭырхара ҳаҿуп милаҭк аҳасабала. Аӡәгьы игәы иалымсааит, иаалсыр иаҳа еиӷьуп. Ари ҳамырҽеикәа ԥхьаҟа цашьа ҳамаӡам. Аҿар зысҳәогьы убри азоуп. Шәеилабжьа. Уара утәы кажьны акы ахьынҳалара, уи уеиқәнархаӡом, уи уқәнархоит. Нас ҽакгьы сҳәап, аҵарауаа иҭызҵаахьоу изларҳәо ала, ҳбызшәа ианеиҵоу 5000 шықәса ахыҵуеит. Аԥсуаа абыржәаҟара аҵарадырра рыманы иаԥхьан иҟамлаӡацт аҭоурых аҿы. Абриаҟара ахақәиҭра рымангьы иҟамлаӡацт. Анкьатәи аԥсуа аҳра аныҟаз ҳамҳәозар акәымзар. Нас иҳаҵалеи? Иаҳа аԥсҭазаара бзиа аныҟоу цәгьам-бзиам. Иаҳа аҵара анҳамоу, адырра анҳамоу, иаҳа ашәҟәы анҳамоу, ашколқәа аныҟоу, ҳуниверситетқәа аныҟоу, ҳара ҳхала ҳбызшәа кажьра ҳаҿуп. Измаанои? Ҿҳәарас иамоума, мамзаргьы лахьынҵас иҳамоума ҳара ҳхала ҳан лбызшәа аҭырхара? Ҳара ҳхала аҽшьра? Уамашәа ирымбааит изаҳауагьы. Уара уиаҟара аԥсуара шәаламцәажәан. Аԥсуара аныҟәгара мариазар зегьы нарыгӡон. Аныҟәгара хьанҭоуп, аха уи еиқәнархоит. Аԥсуаа атәашьа-гылашьа мацара акәӡам, аԥсҭазаара азнеишьа, иара атәашьа-гылашьагьы налаҵаны, аҿар шәоуп изызҳәо. Шәыԥсуара еилфаҷа иныҟәыжәгоны, аҵарагьы шәыманы, иаҳҳәап, адунеи ҭбаахеит, иахьа еибашьрақәак цоит, аха ас мацара ицарым, иарбан ҳәынҭқарразаалак шәахьнеиз, шәахьыҟазаалак егьырҭ атәым милаҭқәа рҿы шәхымҩаԥгашьала зегьы шәааицгәарҭо шәҟалоит. Уара удзусҭада ҳәа дуазҵаауеит. Сара сҩызак исеиҳәон, Испаниа уск сыман, иҳәеит, Ерол Кәҭалиа. Банкик, иара банк усуҩын. Банкирк иҿы ҳнеины ҳауп, ҳнеираны ҳауп, абра стәоуп хҩык-ԥшьҩык. Ҳаштәаз, сыҵкыс еиҳау быргк дааҩнашылт, иҳәеит. Нас уара са ус сааӡоуп, сҩагылан, уамашәагьы ибеит, сиртәеит, иҳәеит. Нас ҳаусқәа аныҟалҵа, ҳандәылҵ, аӡә дыԥшуп итәаз. Уара сузыԥшуп, избан? Уара убра итәаз аӡәгьы ҳамгылаӡеит абри ауаҩ данааи. Уара узгылеи, иҳәеит. Уара ҳа ҳҿы ус, Уара уабатәиу, иҳәан. Ҭырқәтәылатәуп, иҳәеит. Ҭырқәтәыла снеихьеит, аха аҭырқәцәа ус иҟаӡам, иҳәеит. Шәа нас иасҳәеит, иҳәеит, Кавказынтә ҳшааз Абхаз шҳахьӡу. Абхаз-мабхаз сыздыруам, аха уара убаскуп, иҳәеит. Абаскцәа ирымоуп абри аҩыза аҟазшьа. Изхо ицәагаз ҳәа егьыҟаӡам. Дҩагылан, ԥхьан исҳәаз шьақәзырӷәӷәа акәын исҳәоит, уи мацара акәым, аха уаԥсыуа бзиазар, зехьынџьара уахьнеилак бираҟс, удыррагь ацзар, бираҟс ушьҭырхуа ҟарҵоит. Иахьа адунеи раԥхьаӡа иагу амал ыҟоуп, зегь ыҟоуп, абџьар ыҟоуп, аха иҟам ауаҩ иахь агәыбылра, аламыс, ауаҩра. Убри ҳара ҳаҟара измоу аӡә дшыҟам, ҳара ҳхала анышә изаҳҭари? Исзеилкаауам, сара исзааигәоугьы расҳәоит. Уара хәҷы ԥшӡа дылхшеит. Абри агра иманы дзылааӡари? Мамзаргьы уи иааӡароума? Ибз. Ихәыцуа, ихатәы бызшәала изымҳәо, иҿы изамырҳәо, абри ишԥаззымхәыцуа, са исзеилкаауам. Сара исзааигәоугьы налаҵаны. Ҳхәыцроуп. Шәара аҿар шәоуп еиҳараӡак аус зуша, маҷк иааҳарџьбароузаргьы ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Аҳәара мацарала иауӡом, аамҭа бааԥсык ҳҭагылоуп даҽа ганкахьала. Ахақәиҭра ҟалеит, нас, ауаҩытәыҩса изоуп изысҳәо. Амал ирҳар ҟалоит, егьиуеит, ус иҟоуп, аха амилаҭ аԥара амал бираҟс ианыҟарҵа нахыс, рбираҟ ала албаагара иалагоит. Амал змоу ыҟазароуп, крырҳатәуп, аус руроуп, имаашьароуп, ааи, аха абри аԥарада акы ыҟам ҳәа, убри ҳара иаҳнымԥшӡои иахьа? Иаҳныԥшуеит. Бааԥсылагьы иаҳныԥшуеит. Амал ахьыҟоу, амали аԥсуареи еицныҟәаӡом рҳәон жәытә. Амали аԥсуареи еицымныҟәара, аԥсуара даҽакала иҭырҷҷаны иқәҵоу, ауаҩытәыҩса дҳаразкуа, иуаҩра ҳаразкуа, ажәлар рмилаҭ, абас ахырҭәеиԥш икны измоу акы акәны иҟоуп. Аҟәрышь, амал. Еиҭасҳәахуеит, иҳамазароуп, аха ани мацара уҽаназук, умца хәарцәуеит. Уԥсуарагьы цеит, ицеит, иабанӡауго, нырцәыҟа унцо акрузгома? Уара уаҵкьыс сасҭәы деиӷьхандаз, хшыҩла деиӷьӡам, малла деиӷьуп. Уи амаҵурахьы даннеилак, измамкәа иааӡоу, аха збызшәагьы здыруа, уахь днаишьҭӡом. Шьапҿаршә ииҭалоит, изиҭозеи, иара иҩызцәа убра итәазар иҭахуп. Абри ҳахькылнаго шәазхәыц. Ажәа шәасыршьит, саҭамзааит. Зҵаара аӡәыр ишәымазар? Абри ажәытә ҩымҭақәа рҿы ҳаԥхьоит, зны-зынла шьаҟа, нас иҵабыргу ҳаздырӡом. Абри аимак-аиҿак ӷәӷәахьоу зны-зынла, аҳәса руаӡә днеины касы шкәакәак рымҵалыршәуан, убри ала рҽааныркылон, уаҳа аимак-аиҿак ҟалаӡомызт рҳәоит. Убри иабанӡаиашоу? Окҭаи, иҵабыргуп. Жәлар рҳәамҭақәа рҿгьы иҟоуп. Аԥҳәыс илылшоз рацәан. Избан сҳәап, аԥҳәыс лахь ҷыдала апату қәҵара ыҟан аԥҳәыс лахь. Ҷыдала. Аԥҳәызба абас иааиҿахаханы акы аныҟала дааин лкасы нкалыршә нахыс иаагылон. Абри улацлабла ҟалаӡом, ари дыԥҳәызбоуп. Ари ҳа ҳадагьы Нхыҵ Кавказ, адыгаа роума, ачеченқәа роума, зегьы ирымоуп аԥҳәыс лкульт арҳаракыра иахҟьон. Иҟан, ишԥаҟамыз? Зегь аԥхьаӡа игыланы иҭабуп уахатәи ҳаиқәшәаразы. иҳашәҳәаз азы. Абри ииасхьоу аамҭа аӡбахә ала ҳалацәажәоит. Абарҭ аҿырԥштәқәа зегьы, абарҭ аҭоурыхқәа зегьы. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳауаажәлар рҿы хаҭалатәи, гәыԥ-гәыԥлатәи аимак-аиҿак анырацәоу, аилыргара анмаҷым, мамзаргьы ианыҟаӡам аамҭазы. Хыхь иззышәҳәоз аҳәатәи аҳәашьеи аума, аӡбашьа аума? Иабаҳахьуеи абри азҵаараҿы иахьа? Иахьагьы иҟоуп ауаа бзиақәа, макьана зынӡа ҳӷарангьы ҳаҟаӡам. Ԥхьан исҳәеит, ауаҩы акы иӡбарц азыҳәан пату иқәзароуп. Ҳара анысҳәа, сухадскылаӡом, иҵабыргны иадскылаӡом, аха убас аҳәынҵәа иқәҭәара цеит аҵыхәтәантәи абри аибашьра ҟалазар аахыс. Аибашьра аиааира зазгазгьы ҳхашҭуа аҿынӡа. Аибаҟьашьра, аибааӡара ахаҭыԥан аибаҟьашьра. Иауама иахьа, иамуама ус дук, ишысҳәаз абжьаҟазацәа рыла, иахьа уагьы ҟалашт, аха иахьамуа еиҳахоит. Агәрагара ыҟаӡам. Абри дахагылазар игәра згаӡом. Ҩба изумгозеи рҳәар, ани ҟаиҵан, ари ҟаиҵан, ари ҟаиҵан. Цқьазароуп. Ҽԥныҳәа. Ҽԥныҳәа умамкәа уҟазароуп аӡә иус уалацәажәаратә еиԥш. Ҳара убранӡа ҳааины ҳаҟоуп. Аха иҟоуп аҩызцәа рыбжьара гәнеибархак аныҟало еинызраало. Ани аҭаҳмада ишиҳәаз еиԥш, зыҟны унеиуа, иуҳәо раҳауазароуп, пату уқәырҵозароуп, ирызнеиз пату рықәырҵазароуп, усҟан игәамԥхо ыҟазаргьы, иҩнуҵҟа иныжьны ичҳаны иҽааникылоит. Убри ианҳамаз, убри ианыҟаз, нас ҳажәлар иџьбарақәоуп, ашьоурагьы ҟалон, ашьарақәа ҟалон, егьиуан, аха уиаҟара ыҟаӡамызт. Инызкылоз ыҟан. Иахьа унызкылои? Апрокуратура хьаа икымзар, аусӡбара хьаа икымзар, аҭаҳмада, ҭаҳмадоуп иҳәазар, ишԥаҟало? Даара, даара ҳҽеимкәа ҳааиуеит џьара-џьара. Ауаҩытәыҩса игәра ануцәыӡ, акы даԥсамкәа даныҟала, ҳаи рҳәар зажәа уазыӡырҩуада? Иакәым ахьацара ҳаҿуп џьара-џьара, иуҳәозар. Изырҽеиуада? Ҳара, шәара, сара, аҿар, адуқәа, ҳара ҳзыҳәан ара дааны аӡәгьы ҳаизырҽеиӡом, ҳаус иӡбаӡом. Ҳара ҳус ҳара иҳаӡбароуп. Абри аҩыза азҵаара сымоуп. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп еиҭах, абри зегьы ахьаҳзеиҭашәҳәаз. Азҵаара сымоуп, иахьатәи аамҭазы абри ауаҩ иҿы иарбан грақәоу шәара пату зқәышәҵо? Иарбан? Шәзыцклаԥшуа, ауаҩ иҿы шәзыцклаԥшуа иарбан грақәоу? Ирацәоуп. Акгьы сҳәахьеит абызшәа атәамбара. Уи баша иугәамԥхеит акәӡам, уи ҳҭазырхоуп. Уи аҵкьыс исгәаԥхаӡом абри ҳахьазымхәыцуа, ихьҳазгәамҭо, ҳхы мап ззацәаҳкуа. Абриаҟара ашьа казҭәаз ҳаҷкәынцәа ршьа ҳахьазымхәыцуа. Ҳмырмыжаны ҳаҟоума, иааҳакәыршаны ҳазҭахым роуп. Ҳазҭахызгьы иаҳԥырго иалагахьеит. Ҳгәылацәа аус руеит ҳара абри даҽа 20 нызқь шықәса анцәа иҳаиҭазшәа хьаа ҳамамкәа ҳтәоуп. Абызшәа зхысҳәаауеи? Абызшәа аныҟам амилаҭ ыҟаӡам. Ииаӡаауеит. Абызшәа анца, аҟазшьагьы цоит, аҟазшьагьы анца, уҳәынҭқаррагьы цоит, уҩырагьы цоит, уԥсҭазаара ҵакы амамкәа. Ари иаҳҳәап, Казахстан џьара цәҳәыррак аҿы ҳанхозар, иаҳа ҳаиқәхон ҳара ҳахьынхо аасҭа. Ари рхазыҳәан зегьы ирҭахуп. Иаазбахьоу, иамеилаҳауа уаҩ дыҟаӡам. Нас зегь рыла ҳара ҳанзыӷәӷәамха, ҳамцахәыцәоуп. Исхысҳәо, уаанӡа ҳашԥанеири ҳәа сгәыӷуеит. Хәыҷык ҳуаа иҵегь ахәыцра иалагап ҳәа сгәыӷуеит. Насгьы зда ԥсыхәа ҳамамкәа иҟоу акоуп аҳәынҭқарратә хәыцра, аҳәынҭқарра аргыларатә хәыцра. Иацы анысҳәо, шәара шәиаанӡагьы системак ыҟан. Асовет ҳәынҭқарра ыҟан, досу ишиҭахыз ихьуан, егьиуан, урҭ иааганы иузыҟарҵо. Уажәыгьы асовет ҳәынҭқарра шхыбгалаз иазымхәыцуа ауаа ыҟоушәа сыҟоуп. Зегь ракәымзаргьы, ԥыҭҩык. Ани ҳамҩа ҟарҵа, ани акрур иҟауҵап, уара налог умшәозар, даҽакы ыҟамзар, анкьа иҟаз иахьа иҟаӡам. Аиҳабыраҿы итәоуп рҳәоит, иахьынӡарҳәо сыздыруам, аха налог захьӡугьы сзымдыруа. Уи сара агәра згаӡом ус иҟоуп ҳәа. Аха уахь гәамҵаҿынтә ирҳәозар акәхап. Адунеи зехьынџьара аҳәынҭқаррақәа злашьақәгылоу ауаа, руаа акрызуа иахашәаланы аналог аҳәынҭқарра иарҭо, убри алагьы амҩагьы ҟаиҵоит, ҽагьы ҟаиҵоит, ҽагьы ҟаиҵоит. Ари адунеи системоуп. Агәрамгара ҳажәлар рыбжьара сара сааижьҭеи абриаҟара аибаҭахымра, агәрамгара ҳажәлар рыбжьара ианыҟаз даҽак сыздыруам. Ари рыцҳароуп. Ари рыцҳароуп. Амилаҭ ҭазырхо аизӷыӷра. Шәгәы иаанагома амҳаџьыр аныҟаз зегьы аҭырқәа ихаран, зегьы аурыс ихаран? Мамоу. Дал Ҵабал ԥхьангьы рыӡбахә салацәажәон. Аиӷара рыбжьалан аиҳабыра. Абри рзымӡбаӡеит. Аҵыхәтәан иеиманы рызегь ахырҵеит, баба, иахьнеиз иҟази? Шәара шәтәыла шәзымхьчазар, сара стәыла шәыхьчоит, иҳәан, ашәақь риҭеит, Балкан иҭахеит, ацәҳәыраҿы иҭахеит, ана иҭахеит арехь. Убыс уҟамларц азыҳәан, уҩны уӷәӷәазароуп, уҩны анысҳәо ҳтәыла, ҳаԥсадгьыл аҿы. Ари аҩыза адгьыл зегьы ирымаӡам. Иҳамоу хәыҷы пату ақәҵашьа ҳзақәшәаӡом. Уԥсадгьыл убриаҟара иԥшӡазар, егьыԥшӡоуп, ус ауми? Уаргьы уԥшӡазароуп. Зегь раԥхьа иргыланы ҩнуҵҟа хымҩаԥгашьала, культурала, Аԥсны егьырҭ атәылақәа раасҭа ишыԥшӡоу еиԥш, ҳара ҩнуҵаҟалатәи ҳаԥшӡара, ҳаиҿкаара шьҭых абни аҿынӡа иҩагазароуп. Уи аныҟамла, ҳақәдырӡуеит. Ижәдыруеит шәызхаану, ҳаагәаҟны исфо сымам ҳәа узшьапык хҵәаны иуҭир ҟалома? Иԥсыхәои уԥа, уиԥа, уиԥа? Уи урҭ акыр рзынаужьп, мацара умоуп, аха егьырҭ даара ҳхәыцны, ҳашмилаҭу ҳанзеидымгыла, ҳаҷкәынцәа рызшьапык ала Аԥсны иқәгыланы иҟалоит. Улатәар апляж аҿы 200 мааҭ уҩагылар, 300 мааҭ умырхо, абранӡа ҳнеирц егьҳагӡам. Частная собственность, ахатәы. Иарбану частный собственность зауша, изаҭатәу ма акала иалаурхәозар, иахьа уажәраанӡа ҳажәлар зыхьчаз. Абарҭ роуп раԥхьа иргылатәу. Аԥара имоуп ҳәа дааины, иара иҳәынҭқарра дацәӷьычны, уара уҳәынҭқарраҿ дааны аргылара аныҟаиҵа, убри бзиак узааигәоуп ҳәа уақәымгәыӷын. Иара итәылазы ианыҟаимҵо, уара удзусҭада? Абри заҳзеилымкаауа? Ма иаҳзеилкааӡом сҳәаргьы, Ииашаӡам, еилыркаауеит, ус анакәха инхо иакы, идырны иҟарҵоит, идырны иҟарҵо ҳауаажәлар зырӡша. 5000 шықәсагьы иагьаҳахьзаргьы, мҳаџьыроума, еибашьроума, абранӡа ҳааит, еиҭасҳәахуеит, абыржәтәи иаҳхысхьоу аамҭақәа раасҭа иаҳа ишәарҭоуп ҳмилаҭ аиқәырхаразы. Ҭабуп.